Chati Kwchung ni ter nong kha Diwali sal ha kotoni lukurok ni thani Diwali sal belai nangkukmani kaisa sal mari borderam sayo duty khlaimani logi Diwali salo rogi strang salo akhora borderam sayo Chati Kwchung Mwchungwi Diwali salno Yachakha BSF ni Jawanrok aboni logi ha kotoni lukurok ni Diwali sal ni kha kahamte hamjamo yafarka nokukte nukhung yakari borderam sayo duty khlai tongnai BSF joto Jawanrok After I said, man, मेरा तरफ कौन है? Sir, candle. एक ले लो कैंडल भी पकड़ आज पकड़ लो जी साहब कहाँ है